IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agtultuloy iti panakaiwaras ti tag sa ngapulo a kilo a bagas babaen iti Local Government Support Fund Financial Assistance to Local Government Units wenno LGSF FALGU ken assistance to indigent individuals or families, food assistance wenno AIIF FA Rice Distribution Project. Kadaytoy nga Miyerkules, talukasot ken sa ngapulo ket upat a benepisiaryo manipod kadigiti kwalipikado asang kabalayan Idiay Barangay Recarte, Batac City ti nakaawat iti ayuda a bagas. Paset daytoy ti agtultuloy nga inisyatibo ti administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga ipaay iti napardas at tulong kadigiti pamilya a kasapulan ti suporta. Babaen iti Rice Assistant panggep ti programa ang makatulong iti inaldaw a gastos dagiti pamilya ken masigurado ti umdas at taraon iti tunggal pagtaingan. Impakaamumet dagiti otoridad a babaen iti kastoy nga inisyatibo agtultuloy ang mapapigsay ti food security ken maitag-ay ti pagimbagan dagiti Pilipino babaen ti panangidanon iti konkreto at tulong kadagiti komunidad. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.